Kasta la ti biag! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, "Ti nalabes a rabak, itundanaka iti pannakaisagmak." Tampok ditoy programatayo, Kasta la ti Biag! Lakay, diay sapatosmo. Nakitak nga intaray ti aso ti kaarruba. Diay kadi baro a sapatos, baket? Wen, darasem amangan no ngetngetenna. Sapay naglaing nga agngetnget daydiay nga aso. Ay, surotek. Sayang, ket ni baro pay. Alaek koma itay ngem agngernger met. Mabutengak, amangan no kagatennak. Umayak man, Tata. Addakay kadi? Ay, awan ni Tata, barok. Napan idiay talon. Dumanonka, a. Ay. Umayko koma alaen tay sapatosko nga intaray diay asoyo. Ha? Nay, ket no simmurot met diay asomi ken ni lakayko, awan ditoy. Nay, ania diay nangngegko? Aso, kunayon sa met. Kua, Tata. Umayko koma kitaen no di pay nginetnget diay asoyo diay sapatosko. Ket kaduak met diay asok. Apay kadi? Wen nga agpayso, barok. Adda ita diay asomi, nay. Kasangsangpetna. Awan met ti intangalna a sapatos. Kasta aya? Ay, ala ngarud, innakon. Kasangsangpet met ti asoda. Kadua ni Tata Kanor. Awan met sapatos nga intangalna. Ay, nalakay, agang-angawak laeng. Napanka met a dagusen. Nagpateg ket dayta a sapatosen. Ay, unayka metten, baket. Napana a laki din. Nabannogak pay. Diay gayam kallugongmo ti nakitak nga intayab ti angin. Saan aya nga isu dayta nakaparabaw dita lamisaan? Ay sus, kunak no tumarayka manen a mangsurot iti kallugong. Baket, saan a nasayaat dayta nga ar-aramidem, a? Ay, nalakay, kasta la ti biag, a. Mangrabaktayo met a sagpaminsan. Anak, innak aglaba idiay waig. Agbatika ditoy, a, ta bantayam ti bilag nga irik. Amangan no ibusen ti manok. Wen, nanang. Mabayagkayo kadi? Ay, ket wen, a, ta adu ti lalabaak. Sige, innakon. Yalaannak ngarud iti bayabas, a, nanang? Wen, adu ti bayabas idiay waig. Yalaanka iti adu, basta bantayam diay bilag, a. Wen, nanang. Urayek ngarud, a. Wen, iyalaankanto. Addakayo, nanang. Ti bayabasko ngay? Ay, ay, anakko, awan met gayam ti bayabas idiay waig. Idiay bantay ti ayan ti bayabas. Kunayo nga adda ti bayabas? Awan met gayam? Ay, ket rabrabakko laeng daydiay a tapno bantayam ti bilag nga irik. Inton maminsan, saankayon a patpatien? Saan met nga agpayso ti ibagbagayo? Saanton. Rinabakka laeng, anakko. Nay, Tata Kanor, naggapuanyo? Kasla nabambannogkayo man. Napanko man impalinong diay nuangko. Ay sus, Tata! Darasenyo! Nakitak nga ar-arayatenda ni Nana Carmen nga asawayo. Ha? Ay, panawanka pay ngarud! Ay, wen, Tata! Darasenyo! Unay, ay. Kasta unay ti taray diay lakay. Ania ngata ti makunana no makitana ni Nana Carmen? Apay a nakitak a tumartaray ni Tata Kanor itay, baket? Rinabakko laeng ket nay, kasta unay met ti taraynan nga immadayo. Unay daytan, Tina. No ngay naitibkol diay lakay? Ang-angawek laeng met. Na. Apay, ania ti napasamak kenka, baket? Na, apay aya? Umanangsabka met. Ania ti napasamak? Ay, ket no nasabatko itay ni Tina, ket imbagana a natalimudawka. Ha? Ay, kasano a natalimudawak ket agkarkaraidak laeng itay dita a rubayan? Ha? Ay, rinabaknaka manen ni Tina. Ay, unay la ketdin. Dandaniak pay natulid gapu iti panagdardarasko. Ay, namin-anonak metten ket a rinabak ni Tina. Inton maminsan, diakon patpatien daydiay a Tina. Ay, saan a rumbeng ti ar-aramidenna. Sapay no mangrabak ket serioso, Kunam lan agpayso ti ibagbagana. Ninto pay Rolly nga asawana ket rabrabakenna. Ania dayta insangpetyo a nakabayong, Tatang? Ta imbilinmo a bayabas, Barok. Inyalaanka. Agyamanak, Tatang. Imbag pay kadakayo. Ngem no ni Nanang? Diay lattan mangrabrabak ti ammona. Ay, ammo met ni Nanangmon. Nalaing a mangrabak. Nay, siak sa met ti pagsarsaritaanyo nga agama. Sika ngamin, naglaingka mangrabak. Ammom baket, ti nalabes a rabak, itundanaka iti pannakaisagmak. Aha, dikay la marabaken. Dayta la ketdin ti inkay dagdagulitan. Dimo la nakita tay ukenmi, Basang. Awan metten idiay balay. Diay kadi nalukmeg a puraw, Nana? Wen, balasangko. Ay sus! Amangan no isu diay nakitak a malmalmes idiay waig, Nana. Ha? Saanko nga inasitgan, ta amangan no agkagat. Ala, inkay kitaen, bareng masambutyo pay ti biagna, sa pay nagpintas nga uken. Ay na, ay, innak man ngarud, Basang. Ay na. Ay na, kasta unay ti taray diay baket. Dina ammo a mangrabrabakak laeng. Nanang! Ania ti katkatawaanyo? Awan met ti kaduayo ditoy dalan. Alla, Nanang. Addan sa met kurkurangyo. Ania a kurkurang a sasawem? Pimmanawen diay kasarsaritak. Rinabakko ket timmaray a pimmanaw. Rinabakyo manen, Nanang? Kaasi met diay rinabakyo. Ania a kaasi? Kasta la ti biag, a. Ramen ti biag ti makirinnabak. Apay, baket? Nakamisuotka met. Ay, naggapuak man idiay waig. Imbaga ngamin ni Tina a nakitana diay ukenta a malmalmes. Isu a dinardarasko met ti napan, ngem awan met idiay. Ha? Malmes ket diay ason ket ammona met ti aglangoy. Diay ngarud uken. Sadino koma ti pakalmesanna? Ket ababaw met ti danum diay waig. Ay, namaysaannak man ngaruden a daydiay a Tina. Uray siak, adu nadaras nga inaramidna kaniak dayta. Kasla nakapapati met ngamin ti ibagbagana. Wen, kasla nakapapati, ngem saan met a pudno. Ammom kadi, lakay, no apay a nagawid ni Anita a kaarrubatayo? Pasaray katapusan ket agaw-awid. Umayna siguro iliwen a ti pamiliana. Ay na, saan laeng nga umay umiliw. Saan kanon nga agsubli, ta adda kano ngamin babai ti asawana. Oho, nakadamagam nga adda babaina. Ay na, nagkapsutka ket iti damagen aya. Nagaduda a mangibagbaga. Awan pay nangnangngegko a kasta. Wenno inar-aramidmo manen dayta nga istorya? Ay na, saan, lakay. Uray agdamagka kadagiti tattao a, ta adu ti makaammo. Ay, dimo iwarwaras dayta a damag. Amangan no saan nga agpayso. Oho, dikanto met mamati kaniak. Adda agwarwaras a damag nga adda kano babai diay asawa ni Anita. Nangngegko metten dayta a damag. Nasingpet met diay tao. Asino ngata ngay ti naggapuan dayta a damag? Saan ngarud a nakapapati, ta saan met a managruar diay tao. No makadanon dayta a damag ken ni Anita, sigurado a makapungtot. Ay, la ketdi a. No asino met a ti agiwarwaras iti kasta a damag? No agdarumda ket magna iti imbestigasion, sigurado a maammuan no asino. Nalabes met dayta nga agiwarwaras iti palso a damag. Tsismosa a kunada. Ammom kadi a nakadarumka gapu iti inaramidmo a tsismis? Kua, ania ngay a tsismis, lakay? Diay inlawlawatmo nga adda babai ti asawa ni Anita. Dimo ibaga a mangrabrabakka manen. Dayaw ti pamiliada ti dinadaelmo. Ay na, pangngaasim met a lakay. Tulongannak nga agpalawag kada Anita. Dika ngamin manglukluko. Inton kuan ibagam a rabakmo. Ania ngay ita? Awanen a. Ken tapno maleksionanka, makaammoka nga agsungbat iti sango ti pangukoman. Dinak iramraman, ta mabainak a sumango gapu iti kinalawatmo. Ay, na. Sigurado a multaendaka. Ania ngay ti aramidek, lakay? Agsaganaka. Ta aduda kano a makapaneknek a sika ti nangiwaras iti dayta a tsismis. Ken isaganam ti pagmultam. Rabakko laeng met daydiay, lakay. Mabainak a sumango idiay ayan ni Kapitan. Ay, no koma ta nagtungpalka iti kanayon a patigmaanko, adayo a mapasamak kenka daytoy. Ha! Agnakemka met siguro. Agpalabasak pay man iti oras ditoy igid ti waig. Kapungtotnak ni lakayko gapu iti pannakamultak itay. Ay, mabainak unay. Aminda ket kasurondak itay idiay sango ni Kapitan. Ne, ni met Tata Kanor di agturong iti ayan ti dakkel a bato. Nagbatay. Sana insab-it ti erganna iti sanga ti kayo. Adda siguro nalipatanna, isu a nagsubli. Ay, innak man rabaken. Daydiay, pimmanawen. Aha. Agbatayak iti dakkel a bato tapno magaw-atko ti ergan. Ha? Innakon. Ay, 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 basang! Ay, nakakasa dayta. Adda pay balana. Isu nga insab-itko. Padasek laeng a paltogan diay asom. No matamaak met laeng, Tatang. Ay, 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 saan? Ay, sayang ti aso no matamaam. Ania ket ta sayangan? Iggemkon ti ergan. Tina! Anay ko! Nagsakit ti siketko. Ay, sus! Ania ngay ti nasakit? Basang! Ay, ti siketko, Tata. Nagsakit. Ania? Tulongandak koma. Unayka la ketdin aya. Imbagak la ngaruden a saanmo nga al-alaen diay erganko, ngem innalam pay laeng. Ania ngay ti napasamak kenka ita? Ay, kunak a rabakenka laeng, Tata. Ngem naigalisak ket naipakpak ti patongko. Anay ko, nagsakit. Dayta ket mangrabrabak ti ammom. Ania ngay ita? Nagballatek kenkan. Anay. Ditan, gagayyem, ti naggibusan ti pakasaritaantayo ita a naadaw iti pagsasao a kunana, "Ti nalabes a rabak, itundanaka iti pannakaisagmak." Tampok ditoy programatayo, Kasta La ti Biag! Insurat para iti radio ni Steph Mero Nalica ken iti met direksion ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo, TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, Kasta La ti Biag! Agyamankami iti inkay panangtarabay.